canolfan darganfod gwyddoniaeth Xplore, lle mae arloesedd a dysgu'n ganolog. Rydym yn llawn cyffro i gyhoeddi ein hamcan ar gyfer trawsnewidiad gwerth miliynau o bunnoedd a fydd yn hybu addysg STEAM yn ein cymuned. Ein nod, enyn chwilfrydedd, codi deheuadau a meithrin ymddiriedais mewn gwyddoniaeth ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Rydym bellach yn bwrwyddi gyda'r cam nesaf, sef Xplore 2.0. Byddwn yn trawsnewid ein llawr gyntaf i fod yn ardal ddysgu sy'n torri tir newydd gyda 6 pharth gweithgareddau amdrochol sy'n cynhyrchu incwm. Bydd ardal newydd sbon danlli i blant o dan 7. Byddai'n gyfle i'r archwilwyr ifanc chwarae rôl a dysgu drwy chwarae. Bydd parth dŵr gydag arddangosion rhyngweithiol fyddai'n dysgu plant am rymoedd ac effaith lonrwydd dŵr. Yn ein planetariwm amdrochol, byddwn yn eich tywys ar daith ragorol drwy'r gofod gan gynnig profiad byth gofiadwy. Bydd adran twyll llygaid Xplore yn antur synhwyrol llawn rhyfeddodau gweledol anhygoel. Bydd ein gofod creu yn ardal hyblyg sy'n meithrin doniau STEAM gyda gweithgareddau ymarferol gan gynnwys labordy gwyddoniaeth ac ystafell Lego cyffrous. Yn olaf, bydd yr ystafelloedd gynadledda yn lleoliad unigryw ar gyfer digwyddiadau arbennig. Bydd pob arddangosyn yn ysbrydoli ymwelwyr i ddarganfod, gan hybu ei chwilfrydedd a hyder am meithrin cariad tuag at STEAM. Gyda mewnbwn ymchwilwyr farchnad, penseiri a'r cyhoedd, mae ein cynlluniau'n barod i gynnig dysgu ac arloesedd yn ei newydd wedd. Dyn ni yma efo Harry a'r Celfyr ar gyfer ei parti pen-blwydd. Digonedd o bethau i ddyfario'r plant, cyffrous dros ben, tra'n cyffro am yr ystyniad wedi gynllunio fyny grisiau hefyd. Mae'r prosiect hwn yn llawer mwy na phrosiect uwchraddio. Mae'n fuddsoddiad yn Wrecsam, drwy fwrwyddi i greu gofod dynamig sy'n addas i bawb, byddwn yn ysbrydoli cenedlaethau'r dyfodol ac yn hybu twristiaeth a'r economi. Gyda'ch cefnogaeth chi gallwn droi'r weledigaeth hon yn reality. Ymunwch gyda ni i siapio'r dyfodol gyda'n gilydd.